Sebelum menonton videonya, jangan lupa like, subscribe, and share videonya ke semua orang agar channel ini semakin berkembang. Enjoy and happy watching! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel YouTube Summer Suparajut. Hari ini kita akan membuat konektor masker motif daun seperti ini. Oke, langsung kita mulai ya. Alat dan bahan yang saya menggunakan satu benang polycherry, korek api, jarum tapestri, kancing, hakpen nomor 2, dan gunting. Langkah pertama, kita sisakan 10 cm benang untuk memasang kancing. Kemudian kita buat slip knot. Buat 17 chain untuk membuat ring. 1, 2, 3, 4, 5. Kemudian kita slip stitch di chain yang pertama. Nah, ini untuk buat ring ya. Langkah berikutnya kita akan membuat 4 chain. 1, 2, 3, 4. Kemudian buat 4 double crochet di chain yang pertama. Satu, dua, tiga, empat. Kemudian kita balik dan buat 3 chain. 1, 2, 3. Kemudian kita akan membuat 3 double crochet di crease. Satu, dua, dan 3. Kemudian kita satukan. Nah, sudah bentuk ini. Kemudian kita buat 3 chain. 1, 2, 3. Kemudian kita slip stitch di stitch yang terakhir. Kemudian kita balik, buat satu chain. 1. Kemudian nah di space ini kita akan mengisi 3 single crochet. 1, 2, 3. Kemudian 1 single crochet di stitch ini. Kemudian buat 3 chain. 1, 2, 3. Kemudian kita slip stitch. Kemudian langkah berikutnya di space ini, nah di lubang ini kita juga akan membuat 3 single crochet. 1, 2, dan 3. Seperti ini. Kemudian di stitch terakhir ini di stitch ini
Kemudian di stitch ini kita akan buat slip stitch agar lebih rapi. Langkah berikutnya kita akan membuat 3 chain, 1 2 3, kemudian buat triple crochet di stitch ini. Kita sudah menyelesaikan satu lembar daunnya ya. Kemudian kita balik, buat 3 chain, 1 2 3, kemudian buat 4 double crochet di space yang kosong ini. Satu, 2, 3, 4. Kemudian kita putar atau kita balik, kemudian buat 3 chain, 1 2 3, kemudian buat 3 double crochet di crease. Satu, dua, tiga. Kemudian buat 3 chain, 1 2 3, kita slip stitch. Kemudian kita balik, 1 chain, di space ini kita isi 3 single crochet, 1 2 3, kemudian 1 single crochet di stitch ini, dan buat 3 chain, 1 2 3, kemudian kita slip stitch. Kemudian kita lanjut, space ini kita isi 3 single crochet, 1 2 3, kemudian slip stitch. Kemudian 3 chain, 1 2 3, kemudian buat triple crochet, nah ini polanya berulang ya, seperti ini. Kita kerjakan satu kali lagi, dibalik, 3 chain, 1 2 3, buat 4 double crochet, 1 2 3 4. Kita balik, kita buat 3 chain, 1 2 3, buat 3 double crochet di crease, 1
2, 3. Buat 3 chain dan slip stitch. Kita balik, buat satu chain, kemudian buat 3 single crochet, 1, 2, 3, 1 single crochet di stitch dan buat 3 chain, 1, 2, 3. Kemudian kita slip stitch. Kemudian kita slip stitch. Buat 3 single crochet. Kemudian kita slip stitch. Buat 3 chain dan buat treble crochet. Nah, ini kita kerjakan sesuai apa yang kita inginkan. Saya mengerjakannya sebanyak 11 kali. Baik, saya sudah menyelesaikan 10 kali motifnya. Saya akan mengerjakan yang terakhir. Kita balik, 3 chain, 1, 2, 3, 4 double crochet, 1, 2, 3, 4. Kita balik, 3 chain, 1, 2, 3. Kita buat 3 double crochet di crease. 1, 2, 3. Buat 3 chain, 1, 2, 3 dan slip stitch. Kita balik, 1 chain, 3 single crochet, 3, 1 single crochet, buat 3 chain, kemudian kita slip stitch. Dan 3 single crochet. Kita slip stitch. Kemudian buat 3 chain dan kita langsung slip stitch di sini. Seperti ini ya. Kemudian kita buat ringnya 17 chain. 1, 2, 3, 4, 5,
17. Kemudian kita slip stitch. Satu chain dan kita gunting. Nah, jadinya seperti ini ya. Oke, kita pasang kancingnya. Nah, sudah dipasang kancing, sudah jadi konektor maskernya. Semoga bermanfaat dan mudah dipahami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.